Azul, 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 ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer la revue de presse-akini n wass-agi n letnin 3 furar 2020, anda ad d-nawi d acu d-wwin yeɣmisen ass-akini di tṣebḥit-agi, xas akka nɛeṭṭel, surfut-aɣ imi nɛeṭṭel ur d-newwi ara la revue de presse-akini. Nextar-awen-id, axaṭer nesɛa kra iɣeblan, nextar-awen-id tlata yeɣmisen akken wulef, i twulfem, anda, j'insiste, balak aɣmis-akini Info Sport yettak-d tiswiɛin de l'information berk, dima de l'information, c'est un journal à encourager. Voilà. Donc, ad d-nawi kan, donc, newwi-awen-id compétition, nerna-d Le Buteur akked Info Sport. Ad nebdu s Info Sport, d acu i d-yewwi ass-akini, yewwi-d ɣef la JSK. Yewwi-d, après l'élimination en Coupe d'Afrique, les Canaries se tournent vers le championnat. Akka d-tettwalim dakini, Oukaci, nous viserons le titre. D waki d-yewwi ɣef la JSK, di les pages intérieures, le tout pour le tout en championnat. I tebɣa la JSK, donc, ara d-tawi, ɛla ḥsab akka Info Sport n wass-akini, Oukaci, le titre est jouable et on fera tout pour le gagner. J'ai hâte de retrouver la compétition. Je serai d'attaque face à l'US Biskra ou l'ASO Chlef. Dakini, donc, ad bdun ad heggin i temlilit-akini ara d-yilin ihi ass n 5-yakini furar. Azul akkit wid i d-ikecmen yid-neɣ, Kri Ǧudad, Salima Maziɣ, Majid, d wiyaḍ nniḍen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-ikkan Ḥusin Aǧawdi diɣenni, azul. Donc, voilà, wwin-d ɣef, donc, c'est l'annonce berk, il faut battre le Nahd, akka d-tettwalim dakini. Donc, ad nuɣal ɣer Le Buteur, d acu n Le Buteur, akka d-tettwalim à la une, yewwi-d la signature n Zelfani iḍelli d uxxam unṣib n la JSK, anda yestenya leɛqed-ines netta d la JSK i 3 snin. Donc, akka d-tettwalim, yenna-d, je suis venu pour gagner le titre. Donc, akka t-id-tettwalim, netta Crif Mellal, yestenyan leɛqed-akini, bac akini la JSK, ncallah, ad terbeḥ ar zdat. Akka d-tettwalim la page tamezwarut n Le Buteur, yettbin deg-s lketra fell-as, ala presque ɣef JSK. Akka d-tettwalim dakini. Nnefṣ tameqqrant n la JSK, wwin diɣen i Ben Chaïra, incertain face au Nahd. Velud prend le Soudan, donc, l'ancien entraîneur de la JSK, yewwi abrid le Soudan. Dakini, bon, ttawin-d ɣef l'équipe nationale, ad nuɣal ar zdat, ad d-nettawi kra ɣef wayakini, ɣef les équipes nniḍen. D acu kan, donc, akka dakini, uɣalen-d ar temlilit-nni contre l'Espérance de Tunis, anda d-nnan, Boulahia réussit sa première. Dakini, yenna-d, un entretien, xedmen-as-id un entretien. Donc, le canal officiel du club, dinna i d-yehder, donc, sehedren-t-id, donc, je vais apporter un plus, i d-yenna Boulahia. Le retour réussi de Tafni, Aït Abdeslam Mbarki se distingue davantage. L'appel du capitaine Saadou aux supporters, n'abandonnez pas votre équipe, le boycott ne sera jamais une solution. On fera mal au retour, i d-yenna, akka d-tettwalim dakini, Saadou. Saadou, deg unwal, premier test pour Zelfani. Donc, asleɣmay Ben Zelfani ad d-ibeggen lɛilm-is dagi Tizi Wezzu, anda ad d-yawi, ad d-ibeggen lɛilm-is, voilà, akka t-id-tettwalim dagi. Il débute sa mission ass-akini, lḥaqiqa, ṣṣbeḥ-akini ara yebdu les entraînements, ad ysuperviser les entraînements dakini deg unnar umenzu n novembre. Ad nuɣal tura ar compétition, d acu i d-yewwi compétition? Ula d netta yewwi-d ɣef Zelfani. Zelfani prend le pouvoir, je suis venu pour gagner titre. Akka t-id-xedmen dakini, l'objectif, bâtir une grande équipe. El Orfi m'a épaté, Darraji va apporter le plus, Boulahia, vous n'avez encore rien vu. El Tobal, je suis qualifié. Voilà, des proches de Mellal annoncent le retour de Iboud, akka d-twalim, donc, i d-yewwi compétition, ad nwali les titres à l'intérieur. Donc, dakini steqsan-d Zelfani, anda yewwi-d ɣef aṭas n temsal, anda l'essentiel, yenna-d ses premiers mots, je suis venu pour gagner des titres, objectif, bâtir une grande équipe, u yeɛjeb-it mliḥ Lɛurfi, voilà, akka t-id-nnan dakini compétition. Dakini Zelfani prend le pouvoir, le nouvel entraîneur, donc ad yebdu la mission-ines dakini di Tizi Uzzu. Dakini wwin-d ɣef Boulahia, même mal exploité, Boulahia gagne des points. Voilà, pour sa première titularisation avec les Canaries, Zakaria Boulahia, il est présent par ses techniques. Dakini Saadou, yewwi-d Saadou, la victoire face à l'UST nous donnera des ailes, les supporters doivent nous aider et non le contraire. Voilà, d wikini, donc, ara d-nini kan sakini, balak le titre-agi d-xedmen dakini, des proches de Mellal annoncent le retour de Iboud, ɛla ḥsab compétition. D acu kan, ad d-nini aṭas n lexbarat i d-yesseffɣen di tɣamsa, akka am Urkad, yeɛni, yeqqaren imahat ad d-yuɣal ar Tizi Uzzu. D acu kan, ad d-nini kan i tɣamsa, akka am les réseaux sociaux, tiswiɛin tteffɣen-d isallen qui ne sont pas confirmés. Nekkni nettraǧu, nebɣa ad nerǧu, imahat, ama newwi-d de façon officielle isallen, c'est pour ça i wen-neqqar, yeṣɛeb ɛla kulli ḥal bac ad d-tawiḍ isallen di lweqt, mais akkagi. Tanemmirt a Majid, Étoile Masilva, Bilal, Babouche, tanemmirt-nwen. Ad wen-d-sekneɣ kan tteswira-yakini n Tizi Uzzu, akka tettwalim, aql-aken srid di Tizi Uzzu, d iṭij, d tafsut uqbel lawan. Qqaren-ak imahat ad d-yuɣal usemmiḍ azekka neɣ slazekka, mais akka tettwalim, Tizi Uzzu, d iṭij, ur semmeḍ ara lḥal, ur yeḥma ara lḥal. Ur semmeḍ ara, ur yeḥma ara, donc, voilà. Dagi kan ara wen-id-iniɣ, ad d-nini tameddit, ur tettut ara, ad d-nawit ɣef les supporters, le rôle du supporter, tameddit, d acu i le rôle-ines, d acu i le rôle-ines dans un club sportif. Donc, tameddit, ma yebɣa Rebbi, ma tebɣam ad d-neqqimet i tedwilt-nneɣ, ad d-nawit ɣef wayakini, ɣef le sujet-akini, le rôle du supporter, amek i t-tettwalim kunwi, u diɣenni, kul yiwen ad d-yini, ad d-yefk une proposition ɣef wamek ar zdat ar tili lɛalaqa gar les supporters akked la direction. Qu'est-ce qu'il y a lieu de faire pour qu'il y ait un lien gar la direction, la JSK, les équipes nniḍen, amek ara d-tili, bac ad tili lɛalaqa-nni d lɛali-tt, ad tdéveloppi, u ad tili une coordination. Amek ara yili wayakini, amek ara d-iḍru wayakini, est-ce que yezmer ad d-iḍru wayakini? Ad d-nawit akk ɣef leḥwayeǧ-agi tameddit, ma yebɣa Rebbi, ass-agi kkreɣ-d zik. Ur ṛwiɣ ara iḍes. Iḍelli nṣehher. Tanemmirt-nwen quand même imi d-tekkam yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nemlilet tameddit, ma yebɣa Rebbi, ɣef 9, alamma neɛya. Tanemmirt-nwen, ar tufat.